Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов. Пурӑнмалли ҫуртсем тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти объектсем ҫӗкленӗ чухне тӗрлӗ йывӑрлӑх сиксе тухать. Нумай чухне строительство организацийӗсен явапсӑрлӑхне пула. Ҫак кӑлтӑксенчен хӑтӑлас ыйтусене паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑх объекчӗсене хӑпартнӑ чухне калӑпӑр контрактсене хатӗрленӗ вӑхӑтра икӗ ене те чӑрмав кӳрекен сӑлтавсем тупӑнаҫҫӗ. Кунта яваплӑха тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлайман подрядчиксен ятарлӑ хура списокне шута илменни те, ӗҫ хучӗсене пахалӑхлӑ шайра пурнӑҫлайманни те кӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительсене кӑна мар, проект хатӗрлекенсен ӗҫне те ҫирӗп сӑнама хушрӗ. Йӑнӑшсем нихӑш тапхӑрта та пулмалла мар. Тепӗр ыйту эрех-сӑра сутакансен усламне пырса тивет. Халиччен пурин те интернетри пӗрлехи патшалӑх хыпар тетелӗнче ЭГАИС текен электронлӑ тытӑмра хӑйсен ӗҫӗ пирки пӗлтермелле пулнӑ. Малашне ҫакӑ интернет кӗртме май ҫук вырӑнсене пырса тивмӗ. Саккунра улшӑнусем татах та пур. Калӑпӑр, общество вырӑнӗсенче эрех-сӑра хӑҫанччен сутмаллине малашне регион шайӗнче мар, ҫӗршыври пӗрлехи йӗркепе килӗшӳллӗн палӑртӗҫ. Экономика министерствинче ҫитес ҫул нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене ҫӗнетме укҫа-тенкӗ уйӑрса пама сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑм ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парассине те ҫӑмӑллатӗ, республика экономика шайне ҫӗклеме те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.